Mano sola. Due libero, due libero. Via cinque. Vai via, vai via. Andrea, Andrea. Bravo, dentro, via, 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 parti via, parti via. Piano, piano, piano. Io 22, io 22. Cambio arbitro. Allora, raga, adesso, come dicevo prima, l'unico errore che possiamo fare è pensare che questo sia finito, ok? L'unico errore che possiamo fare è pensare che sia finito. Dobbiamo continuare a fare, ok? Ok, ma perché noi l'abbiamo permesso, dobbiamo continuare a accettare il confronto, accettare il contatto, so che magari i piccolini faccio fatica, ma questo dobbiamo continuare a fare, ok? Buono? Grinta, andiamo, dai. Uno, due, tre! Bravo, bravo! Via, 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 via! Bravo, Lia, bravo, Lia! Sì. Sì, ce l'ho qua. Se segna, cambia. Respira bene qua. Respira bene. Bravo Pietro, vai, vai, bravo Pietro. Dai, che pasa el tempo! Su! Tira, dai! Ecco, prendiamo, occhio! Buono, buono. Giusto tirato. Andiamo, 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 dai. 25, 13. 28:37. Metà del terzo quarto. Che pasa? Partì nervoso. Eh? 37 per i nostri.